tonyara kwa tuko ya chaka kura chinsamo cheto cha gusi oyo karigirie kirogo ky'obugavana osoyo koriye kirogo ky'obugavana engineer James Kemoni nigo amochiri omugavana Onyamira Amos Nyaribo asekeria akuburia nkaikonyare emyaka ye atarakura magenderero asebo igocha kire kubika chitaya chiapara ekero chikura chiaikire ang'e Kemoni kagukwane kero atarira chikanisa chinde chire imeye wodi ya Kiabanyoro nigo anyarokoba agagotebanga nigo anyakero kyo asabire omonyamira gokora maunchoreria sobora ibwa Nyamira asomwaka bobochori bore bosio Ninja mwana rore kibego korasi daracha ninja mwana rore kanisa ngwagaje kanisa Nyamira ninja mwana rore ndekera matanga yemechi ya wandoito ninja mwana rore nguje sinobeja bataka esa ulinya jetaba Nyamira ninja na uni boigo ate na jakere ta ke mongolisi ngoni ba eto ko mubwate ega kiye karabo ko choro wa Nyamira na ile ko sama askari amarele choro bondo mele ina inu owa maete okine tega otare binorebi o choro moto kare isiko otano ko terae dibaro le kyo kora ituko liria ko te kokora maendeleo amobono no tuwado orai ko palo bona rawa ko kesona bona ko karamale mama amana do chama ya tisi machiazore ko beku jinjagita chiazore ko bepo ebe jinisa getigale ebe emyakere ke tuarenge Guatemala, Tuarenge, Mombasa, Kisumu, Kisii, Torai, Luigoro. Toko ya Maria Nyamira. Bona tika ne binto biri. Choro guano moke olengere tuelenta ama badiriko Nyamira. Iyo ya Nyamira, eke moni ke ya ngeta twara. Otari mo Nyamwaka. Okindere Nyamira, uweka Nyamira na tori. Osomere Nyamira, olebe Nyamira. Okole biashara ya Nyamira, okorara Nyamira. Kanisa yetu ya SGM ndio mone sega simogo kora weitera ki program chino mono yo komenta wana waito ekagoria geke goso ka uchiskwali koba abarugia baya koba bamurabaya asiti program chino cha FGM irimo bwate ezo korandiri ngana ya dasa ezimyo rubito wale ntiro mone ngoje tigo kuana mahana amange na wene niru na tali tikanta chinike cha SGM Guna kora toramo na cha kore mipango bubwate ye kambi batigere kende ni muna kobanga gere go tamoje kambi ninje ndore ke uwa ikire na endo bo sabiri gogo genaka aliande to kuane ekere ngaki dira ite gendera boigo be komolembe to sabe nyasai sabera Kenya yeito sabera Nyamira yeito sabera baraibaito egere tuensi bito tuaro mole pesi nyope koruku Kenya ni nyope koruku Nyamira